Hoş geldiniz. Sigorta tatbikatçılarının 2015 yılında düzenlediği ikinci toplantıda sizleri aramızda görmekten son derece mutluyuz. Bugünkü konumuz sigorta sektörünü çok yakından ilgilendiren bir konu. Bunu da zaten katılım yoğunluğundan ve katılımcıların görevlerinden görüyoruz. Ayrıca burada olduğunuz için sizlere teşekkür ediyoruz. Ben sözü dernek başkanımız Sayın Fahri Altıngöz'e bırakıyorum. Teşekkür ederim. Çok değerli meslektaşlarım, çok değerli panelistler, kıymetli dostlarımız, basınımızın gücüyle temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tabii çok önemli bir konu başlığı, trafik sigortaları ve trafik sigortalarındaki sorunlar ve çözüm önerileri konulu bir panel düzenleyelim istedik. Sigorta Tatbikatçıları Derneği olarak ve sağ olsun bizleri kırmadı. Sektör yönetici dostlarımız bu panelde bizlere özellikle trafik sigortaları özelinde görüşlerini paylaşacaklar. Trafik sigortalarındaki toplam 2014 yıl sonu itibariyle primi 5 milyar 450 milyon. Toplam prim üretimi içerisinde de yaklaşık %25 kadar bir payı var. Yani 22 milyar toplam prim üretmiş sektör 2014 yıl sonu. Yaklaşık 5,5 milyar TL trafik sigortalarındaki bir prim var. İhtiyari mali mesuliyet dahil. Yıllar olarak baktığımız zaman ve yine 2015 yılı sonu itibariyle 18,2 milyar toplam prim üretimi içerisinde, bu Eylül sonu rakamlarıdır. Bunun içerisinde de 4,6 milyar İMM dahil olmak üzere trafik sigortalarındaki bir prim üretimi var. Muhtemelen bu yıl sonu itibariyle trafik sigortalarının ihtiyari mali mesuliyet hariç olmak üzere baktığımız zaman 2014 sonu itibariyle 4,4 olan prim toplamı herhalde 5,6 milyara gidecek. Ve bunun içerisinde de aracılara verilen komisyon miktarlarına baktığımız zaman onlar da şu alttaki mavi ile gösterilen bölüm. Yani toplam 850 milyon TL aracılara bir komisyon, 5,6 milyarlık bir prim üretimi içerisinde ödenen bir miktar söz konusu. Ve üretim olarak da baktığımız zaman yaklaşık 2010-2015 yıllar arasında bileşik büyüme oranı yaklaşık %22 seviyesinde. Diğer taraftan 715 branş dediğimiz, yani İMM hariç sadece trafik sigortalarındaki sektörün konsolide rakamlarındaki dipte nasıl bir sonuç veriyor? Yani teknik kar zarar rakamları nelerdir diye baktığımız zaman ise 2010 yılı sonu itibariyle aşağı yukarı 580 milyon. Buraya yatırım gelirleri, yani aktarılan yatırım gelirlerini hariç tuttuğumuz zaman ise 670 milyon ve yıllar itibariyle de ki 2012'de bir pik yapmış, 1,4 milyar bir kırmızı bakiye söz konusu ve 1,6 milyar da bu yıl Eylül sonu itibariyle teknik zarar söz konusu. Konsolide olarak baktığımız zaman bu rakamlara, yani 2010, 2014, 2015 yılları itibariyle trafik sigortalarında da yaklaşık zarar bakiyesi 5,5 milyar TL, yatırım gelirleri hariç olarak baktığımız zaman ise 6,5 milyar TL bir kırmızı bakiye veriyor trafik sigortaları. Ben bu vesileyle tekrar katılımınız için teşekkür ediyorum her birinize ve sözü Sayın Başkanımız Ramazan Bey'e bırakıyorum. Herkese merhaba. Bugün konuşacağımız konu aslında tek bir konu üzerinde odaklandık ama sektörün hayati konusu. Aslında hepimizin meslek hayatını zehir eden mi dersiniz veya çekilmez hale getiren mi dersiniz? Konunun başlığı da bu, trafik sigortaları. Bu toplantıda aslında hemen hemen hepimizin kendi içinde konuştuğu, sektörün tüm taraflarını, sadece şirketler olarak değil, acentesinden Fahri Bey'in dediği gibi hizmet verenlere kadar herkesin konuştuğu bir konuyu konuşacağız. Aslında sorunun tespiti, birazdan şunun da detaylarıyla bahsedeceğim. Sorunun tespiti belli, çözüm yolları da belli. Bu çözüm yollarına niye gidemiyoruz? Aslında bugün onu daha iyi konuşacaktık ama maalesef kamu tarafında olağanüstü gelişme olduğu için bu tarafı eksik kaldı toplantının ama bu iletişimin kesildiği anlamına gelmez. Bu
sebepler oldu ve yine bunu konuşmaya devam edeceğiz. Bu sorunu çözmezsek hepimiz için çekilmezliği devam ediyor ve bu sorunu da hep birlikte çözmediğimiz müddetçe sadece kendi aramızda konuşmaya devam ediyor. İki tane uç var. 2012 ve 2015. Biraz daha teknikle ilgilenenler bunu bilir. 2012 ile 2015'te niye bu uçlar yükseliyor? Aslında mevzuat düzenlemelerin bilançoya yansıması. Yani 2012'de çıkarılan yeni karşılık genelgesi, işte geçmiş yıl ortalamaları, 2015'te çıkarılan BES teslimet gibi kuralların bilançoya yansıması. Diğer yıllarda karlı mıydık? Hayır, bana göre de karlı değildik de zararı saklıyorduk. Nihayet bu gerçek hale geliyor. Peki, zarara neden olan unsurlar ne diye bakarsak ana hatlarıyla, teminat tanımlarında kesinlikle netlik olmayan konular var ve bu doğal olarak yargı kararlarıyla çözülüyor ve yargı kararları mevzuat oluşturuyor. Şu andaki bizim en büyük sorunumuz, bizim mevzuatımız yargı kararlarıyla oluşuyor. Yani bilançomuza etki eden veya ödememiz gereken tutarları oluşturan tüm altyapı yargı kararlarıyla oluşuyor. Bu nedir? Hesaplamalarda standardın olmaması, maliyetlerin kontrol edilemeyen artışlar ve tarife sistemine bu getirilen müdahale ki bu yeni bilgiler. 2012'ye kadar da vardı. 2012'den sonra bu serbest tarifeye geçmişti ama bugün onun yeniden bir şekilde geldi hayatımıza. Sonuçlar, rakamsal sonuçlar ticari hayatta faaliyet gösteriyoruz. Sürekli zararla veya sürekli sermaye artırmayla hiçbir sektör, hiçbir ticari işletme, hiçbir faaliyet yürütülemez. Bunun sonuçları alınmaya başladı mı? Başladı aslında. İşte iki tane şirket biliyorsunuz faaliyeti durduruldu. Bir tane uluslararası, dünya çapında büyük bir şirket ülkeden çıktı. Bunun sebebi bu. Biraz önce konuştuğumuz şey, sorun, hasar sorunu. Tabii bu branşta hizmet veren şirket sayısı azalırsa belli bir süre sonra rekabet yakalanacak. Daha tüketicinin aleyhine daha sert şeyler doğmaya başlayacak. Çünkü bu yönetilemezse veya belli bir kaliteye ve düzene gelmezse bir kısım şirketler diyecek ki trafik satmıyorum. Sonuçta ruhsat bazlı bir sistem var. Bu pazarı daha da kötü hale getirecek. Onun için bu sorunun çok hızla çözülmesi gerekiyor. Artık günümüzde mevzuat riski birinci risk. Yani Türkiye'de şu anda en büyük risk mevzuat riski haline geldi. Bunlar neler? İşte mahkeme kararlarıyla oluşan içtihatlar. Mahkeme kararıyla oluşan içtihat, kusurlu sürücüyle ilgili bir içtihat oluştuğu zaman geleceği etkilemiyor ki, geçmişi etkiliyor. Hangimizin hesabında bununla ilgili ayrılmış bir karşılık var veya bir tutar var? Yok. Bunun yine aynı şekilde yoruma dayalı veya yapılan mahkeme düzenlemeleri hep geçmişten etkisinden dolayı bizim zararlarımızı artırıyor. Tabi bunlar ilave sermaye ödenmesiyle bir seferde çözülüyor mu? Hayır. Bugün tamam çözdük diyorsunuz, yeni bir işler oluşuyor veya yeni bir şey çıkıyor, yeni bir sermaye çıkıyor. Artık bu öngörülebilirliği ortadan kaldırıyor. Tabii bu risk özellikle sektöre yatırım yapan hem yabancı sermayeyi hem yerli sermayeyi, dikkat edin, artık sektöre yerli sermaye yatırım yapmıyor. Uluslararası yabancı sermaye yatırım yapıyor ama bu belirsizlikler bu yatırımı devam ettirir mi? Belli bir süre sonra onlar da bunu yatırım yapmaktan kaçınacak. Tabii bu toplumsal işlevini ve toplam pazardaki prim büyüklüğünü dikkate aldığımız zaman bunun sonuç olarak üreticilikle çözülmesi, genel şartlarla ilgili düzenlemelerin kanuni dayanağa getirilmesi ve sigortanın sürdürülebilirliği ve sektöre yatırımların devamlılığı açısından konuların çözülmesi gerekiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Soruları da bölümde alırız. Teşekkür ediyorum.